2022 maranxa, Perú markasanxa, 24.477 soleswa qullqxa usuyawapxataynaxa, corrupción jawq'asiwinaka utjawita ukampirusa instituciones públicas sata tuqiw jitanakana jan aski irnaqawinakata. Servicio Nacional Forestal ukampirusa Fauna Silvestre, SERFOR, uka tuqitsti, jichha mara anchhichkamaxa, 9100 ukhama phichhantawinakaw utjawatayna, sasinwa yatiyanipxaraki. Arequipa sullkasuw jitanxa, mallku kunturina Festival Nacional ukaw utjaraki, aka jach'a jamach'i juk'ampi yaqt'atañapatakiwa, akhamxa wakist'apxarakitayna. Jichha llump'aqa phaxsitxa 24 urunakaw saraqpayxaraki, jilat kullakanaka, kunjakisa wasitata arunt'asxapxañäni. Mayampsa amparata q'apirt'asipxañäni, janicha, amuyuwimpikis jilat kullakanaka, janiw jakisipktantix ukatxa TV Perú ukakipkaraki Radio Nacional aruskipaña uta tuqinakatxa, nanakax taqi munasiña chuymampipuniwa arunt'anipxaraksma, kawkitanakanxa jaqhatasipxstax uka tuqiw jitanakaruw ampi arunt'äwi purintayanipxarakta. Taqi munasiña chuymampipuniw jilat kullakanaka. Kunay imana yatiyäwinakaw utjaraki jichha qhantatitaki, Apurímac sullkasuw jitanxa ninaw napxarakitay jilat kullakanakampi, ukaw wali llakisiña sasina sapxarakiñäni. Ukham sasinsti jichhakucha yatiyäwinakampi qallantawxapxañäni munat jilat kullakanaka. Kunjamati kipka 2022 maranxa, Perú markasanxa, 24.477 ukhamaw qullqixa usuyawatataynax. Corrupción jawq'asiwinakaw utjatayna, ukampirusa instituciones públicas tuqiw jitanakanxa janiki ukhusxa irnaqapkarakitaynatix. Ukatwa akhama qullq usuyawapxarakitayna, sasinwa kipka contralor p'iqt'iriwa ukhamxa yatiyaniraki, yatxatapxañäni. Akiri yatxatäwist janiraw yatiyatäkarakit, jan ukatst aka jan walt'äwist janiw inas khusäkarakit. Mä machaq yatxatäwina, juchasti kamach lurañ uta taypina p'iqt'iriruwa puriraki, jichha kutinsti Contraloría de la República uka taypitsti, kuna contratoti Alejandro Soto nayra cuñadopampi lurkäna, ukawa katuntarakitayna irnaqañap uta taypina. Ukhamawa Contralor General de la República, jupasti qhanañchaniraki, kunjamati corrupción, qullqi lunthatasiwinakasti, 2022 maransti sintiwa jitxatarakitayna, Perú suyusti, 24.477 soles qullqiwa apaqayasirakitayna. Aka 24.077 soles qullqist askirakiw, ukats ukanakampix, aka Perú suyun wakchanak utjki, ukanakas tukt'ayaraksna mä maranx, ukats akiri qullqist janiw aliqakix chhaqtkarakit, jan ukast mä jaqin bolsilloparuw purirakix. Nelson Shack jupasti qhanañchanirakiwa, kawkïri instituciones irnaqañanakati sinti corrupción lurapkäna ukanak tuqitxa, jilpachasti sullka suyu p'iqiñ taypinakatwa lurapxarakitayna, gobierno nacional instituciones taypinakatxa ukakikparaki municipales taypinakatxa. Jilpachas sullka suyu p'iqiñ taypinakan akham jan askinakax utjarakix, uñjapxaraktu, Inca uka taypina, sullka suyu p'iqiñ taypinak, Ancash, Piura, Gore, Moquegua, ukakikparaki, akir irnaqañanak taypina, transporte, educación, salud, vivienda, interior uka taypinakans, sapa 100 qullqitsti, 13 solesasti, akham jan askinakat apaqasirakix. Ukatsti qhanañcharakiwa, wakisirakiw sasina, akham jan askinaka lurapxatapatxa, askipacha juchañchañataki, ukhamatxa, akira sistema de justicia uka taypitsa, juchanakapasa, aski phuqayapxañapataki. Akir jan chiqap jaqinakast, sector público uka taypitst, apaqañaxarakiw, waranqats jila, funcionarios públicos irnaqirinakast, corrupción ukampiw lunthatasipxarakix, ukat yaqhip irnaqirinakast, janiw irnaqañax yatipkarakit, ukhamätapatst, akhampanin jaqinakast, mutuñ utarus apantañarakiw, ukat yaqhanakarux, akir irnaqañanak taypitx, apsuñaxarakiw. Ukatsti arxataskakiwa, 2022 maransti, Estado taypitsti 8800-ni, ukha consultores ukanakampiwa irnaqapxarakitayna, ukatakisti, 123.000 soles qullqiwa apaqapxarakitayna, ukat irnaqawinakapasti, kikpa chiqawjanwa irnaqañapapxarakina, jan ukatsti, 90%, ukhasti, anqa suyunakatwa irnaqanipxarakitayna. Dina Boluarte, Perú p'iqinchiristi ampi arsurïnaw, kunjämati Víctor Revoredo, Policía Nacional coronel, juparuxa yanapt'ataskaniw, juparux uñjataskaniw, sasinwa sarakïna. Akiri semana pachanakanxa, aka palla pallaruxa, bandas criminales ñanqha jaqinakaw qallasch'ukipxarakitayna. Perú p'iqinchirixa, institución policial uka chiqawjitax wali ch'ullqinchataniw, juk'amp yanapt'ataniw sasinwa sarakïna. Ukatxa jilxa, kawkch'aminakati unidades especializadas uka tuqinakata, Tren de Aragua, uka kipkaraki, yaqha qutuchasita ñanqha jaqinakarux arktapxixa, jupanakaru jilaxa yanapt'atani juk'ampi ch'ullqinchatanix sasinwa sarakïna. Apurimax sullka suyjitaru jichhaxa purintapxañäni, phisqaniwa phichhantawinxa jiwxapxarakitayna. Kunjämati, kunanakapunisa jan askinakaxa jichhaxa utjawatayna aka nina phichhantawita nina aqawitxa, ukanakwa uñakipt'asipkaraki, ukatsa chhaqaratanakarusa thaqhasipkakiwa, yatxatapxañäni. Jichha mä qhawqha k'atarakakiwa, mä jiwatwa katxapxix nina nakhiyaw tuqiwjitanxa sasinwa yatiyanipxix, janiraw sutipaxa yatiskitix, Apurimac sullka suyjitata pusi jaqi masinakaw jiwatapxix. Apurimac sullka suyunxa illawlla chiqanxa jiwatanakaxa jitxataskakiwa. Ukch'añpachaxa bomberos, policía, ejércitos irnaqt'asipkarakiwa katjañatakixa mä chhaqataxa utjaskakiwa. Qhipa katjatanakaxa usuchjatapxiwa, tercer grado, 50% janchipaxa q'alana khantatawa. Masuruxa kimsa jaqinakaru Lima markaruxa apatäxix, ukatxa mä maynirixa sinti jan walt'äwinwa jikxatasirakïnax, ukatwa Lima markarux apatäxix, ukat jichhaxa anchhichaxa jiwxiw sasinwa yatiyanxapxix. Coordinador del COEN sarakiwa aka phichkatäwinakaxa qallant'aspanawa rilachatwa, uywanaka, utanaka, quqanaka, laphinaka, q'alana khantatapxiwa. Jupanakax juk'ampwa uraqxa yapuchañatakixa jach'aptayañ munapxix, jalluxpach kunanak sat'asiñatak, janiw jallux purkitix, jallu jawsañäni sasinwa akhamxa phichhapxarakix. Perú suyunxa jichha maranxa 280 nina phichhantäwinakawa utjawaraki. Mimara 20022 maraxa tukt'ayawarakiwa 1432 nina phichhantäwinakana. Khuri maranxa 20020 maranxa 1343 nina phichhantäwinakampiwa tukt'ayarakinaxa. Ukatxa Apurímac sullka suyuna gobernador regional p'iqt'iripaxa sarakiwa, jan phichkatapkamti sasinwa sanixa. Markachirinakaruxa, jilat kullakanakasaruxa, taqinimpiruwa amuyt'asipxañäni, sasinwa mayt'apxaraktxa, jan phichhapxañäniti, akhama nina nakawinakaw utjarakispaxa. Jichha urunakkamaxa 12 usuchjatanakaxa pusi jaqinakawa qullataxapxi, ukhamarusa yaqhipanakaxa Lima markaruwa apt'ayataxaraki. 200 hectáreas pastunakawa q'alana khantataxa domingo uruta jichha urunakkamaxa, janiwa yatiskiti kunatsa phichhantawinakaxa utjpachäna. Apurímac sullka suyunkasipkakiñäni, Aymaraes provincia tuqiwjitana Colcabamba sullka markawjitanxa, phichhantawix utjarakitaynaw ampi, kunjamapunis akiri yatiyawisti yatxatapxañäni. Apurímac sullka suyuwjitanxa, Aymaraes provincia tuqiwjitana, Colcabamba sullka markawjitansti, wasitatwa phichhantawixa utjixa, sasinwa uka tuqita autoridades locales p'iqt'irinakaxa yatiyanipxaraki. Iwallu tuqiwjitansti, quqa quqawjitanakana phichhantasiwitxa, phisqa markachirinakaw jiwxapxarakitayna, ukat qhipwa akhama ninanakawixa utjaraki. Uka tuqiwjitata p'iqt'irinakasti, masüru miércoles, niya 5 jayp'uruwa, ninanakawixa qallantawix, Pampaqucha tuqiwjitana, kipka sullka markawjitanxa, jichhaxa arumaxa nakaskakïnaw, sasinwa yatiyanipxaraki. Chacapampa Centro Poblado plaza tuqiwjitatxa, ninaxa walwanakixa, qullupatxa chiqawjitanakanxa, arumax ch'amakäkasinxa, walpunwa qhant'anirakisa. Aka qullupatxawjitanakanxa, q'alpunwa, ch'illiw ch'illiwa chiqawjitanakxa nakaraki, anchhichkamaxa, jaqinakaxa janiwa usuchjatanakaxa nakharatanakas utjkarakiti, ninax janiwa utanakarusa thuqkatkarakitaynati. Ukatxa, ninaxa, kawki chiqaruti saraskixa, uknam saraskakini ukapachanxa, Aqullanka, Chiqasa, ukampirusa Waykipa tuqiwjitanakaruwa, Iwayllu sullka markawjitanxa purintarakispa. Uka tuqiwjitana, wayraxa walwa, wayr t'añxa yatiraki, ukatxa jank'akiwa ninaxa sararaki, mak'atakiw kunanakti thakin jakixa ukxa q'alpunwa nakawarakixa. Brigada anti-incendio sata nina jiwayarinakawa, jutiri pachanakanxa, aka tuqiru nin jiwayarixa sarapxarakini, sasinsa yatiyanipxarakiwa. Servicio Nacional Forestal, ukampirusa Fauna Silvestre, SERFOR, uka tuqitsti, jichha mara anchhichkamaxa, 90100 kutinakwa phichhantawinakax utjawix sasinwa yatiyanipxaraki. Pasto Pasto chiqawjitanakwa jilxa phichhapxi ukatwa, ninaxa aqantarakixa sasinsa yatiyanipxarakiwa. Apurímac sullka suyujitana, Aymaraes provincia tuqiwjitana, Iwayllu sullka markawjitan phichhantawinxa, SERFOR tuqina irnaqirinakaw uñjapxarakïnaxa sasinsa yatiyanipxarakiwa. Arequipa ukampirusa Cusco sullka suyujitanakanxa, phichhantawinakaxa utjarakiwampi. Kunatpunsa akhamarakaxa utji, juk'ampi yatxatasipkakiñäni. Bomberonaka, policianaka, ukakikparaki markachirinakasti askiwa irnaqasipkaraki akir phichhantawi sayt'ayañataki. Mä nina phichhantawisti askiwa aqantarakina, Qullpani uka chiqawjana, Machu Picchu jisk'a markana, ukhamatapatsti markachirinakaru ukakikparaki, sullka suyu p'aqtirinakarusti askiwa mulljaraki. Nanakasti askiw irnaqañax qallantapxaraktxa Defensa Civil uka taypit, jichhürust arumatpacha mistsupxaraktxa, Gestión de Riesgos uka taypit irnaqirinak, Seguridad Ciudadana uka taypinakats, SERNANP, Ministerio de Cultura jupanakamp aruskipawsina. Akiri phichhantawisti, Santuario de Machu Picchu uka chiqatsti jayankaskarakiwa, jan ukatsti, phichhantaw utjatapatja juq'inakasti, akiri kikpatpachasa uñjasirakiwa thaya utjatapatja. Arequipa uka chiqansti ñawjam kikparakiwa uñjasiraki, 2000 hectáreas ukha pastunaka, kunaymana satatanakasa, q'alawa phichhantasirakina, khaysa Tuti jisk'a markawjana, Caylloma markana. Akham thayt'awinakatsti, nina phichhantawinakax k'atakiw aqantarakix, ukhamatapatsti, walja pastunaka phichhantasirakix, ukham kikparaki, uka chiqawjanakan utanakas utjarakiw, cabaña sat ukanakas, ukanakax jan askinakarus purirakiw. Tuti uka jisk'a markana p'iqt'iristi qhanañchanirakiwa, ejército pallapallanakarustï yanapt'äwinakax mayipxarakt sasina, ukhamat akiri phichhantäwi sayt'ayañataki. Anchhitkamasti, pusi qutuxatwa irnaqasipkaraki akir phichhantäwi sayt'ayañataki, policianaka, markachirinaka, uka kikparaki, Municipalidad Provincial de Caylloma, Defensa Civil uka taypitxa. Jichha mara anchhichkamaxa, walja tuqiwjitanakanwa Perú markasanxa phichhantäwinakaxa utjawarakitayna sasinwa Ministerio del Ambiente uka tuqitxa yatiyanipxarakix, ukampirusa sapa patakatxa 98-niwa jaqinakapuniwa ninxa naktayapxixa sasinsa yatiyanipxarakiwa. Yapuchañatakiwa uraqinakxa wakicht'apxix ukatxa jilt'anakwa qhan qhananxa phichhapxarakix, ukatakwa ninax aqantawxixa sasinsa uka tuqitxa qhanañcht'anipxarakiwa. Ukchiñkamaxa SERFOR tuqin irnaqirinakasti quqa quq jak'awjitanakana, matorrales sat uka jak'awjitanakana, pasto jak'awjitanakanxa janipuniw phichhasipkätatix. Uka tuqiwjitanakan phichhapxät ukaxa, mayti thayax thayt'anin uka pachanxa q'alpunwa aqantarakispax ukaxa, janiw utjañapäkitix, janiw munapktantix sasinwa iwxanipxaraki. Yatiyawinakampi sarantasipkakiñäni jichha jutiri viernes uruwampi, Perú markasata café urupaw amtatäkaraki. Akiri uraqpacharuw aka café achuxa apt'ayatäkaraki, jilat kullakanaka, kunjams uruqt'ayapxañäni, khitirakati suma café munapxi, musq'ayapxi, kunjams uruqt'ayapxani, yatxatapxañäni. Perú suyu café ch'umpi achusti phunchäwinkarakiwa, Sapa mara, pusiri viernes uru, llump'aqa phaxsinsti, akiri suma achuna urupawa amtasiraki, ukats ukasti aka uraqpachana askiwa munapxaraki, ukatsa kawkiri suyunakanti café ch'umpi achuxa lluyapki, uka chiqanakatsa aka suyutx alapxarakiwa. 52 suyunakaru purirakix Perú suyu café ch'umpi achux, ukanakasti 70% ukharakispaw llätunka suyu uñt'atanakat, sapxañan Estados Unidos, Alemania, uka kikparaki Bélgica uka suyunak. Economía Verde, TV Perú Noticias uka taypitsti, Desarrollo Agrícola, uka kikparaki Agroecología, Midagri uka taypitha, Maribel Epiquén, jupasti qhanañcharakiwa, Perú suyuna ch'umpi achusti aski khusapuniw sasina, kunjamati 427.000 hectáreas ukhayapunakanwa aka suypachansti achuyapxarakixa. Chaka pirqanakawjan akirinakax aliyapxaraki ukats achuyapxarakix, ukhamanakats Suripata chiqaxatx parlasipkaraktan Piura, Cajamarca, Amazonas, San Martín, Huánuco, Junín, Cusco, Puno sullkasuyu mä chiqawjan, Pasco uka sullkasuyunakan. Taqpacha Perú suyuna café ch'umpi achuwisti 20%, ukhasti orgánico ukarakiwa, ukatsti kunayman kastanakas utjarakiwa, ukanak taypinkarakiwa 800, ukha chiqatpacha 2000 metros, ukha Alto Patxa chiqawjanakana achuyirinaka, ukawjanakanwa ch'umpi achusti khusa achuqaraki. Maymarasti 325.000 toneladas ukha café ch'umpi achunakawa aljapxarakitayna. Jan ukatsti jichhasti Ministerio de Desarrollo Agrario y Riego uka taypitsti jilampi aljañawa amuyapxaraki. Iraqañarakiw asistencia técnica uk churañataki, ukats khitinakat achuyapki jupanakarus yanapt'añataki. Janiw kunjamat achuyapki ukanakankix, jan ukast kunjamat aljapkan ukanakansa. Yapu lurañ tuqitha irnaqañ taypinakatsti askiwa ch'amt'asipkaraki, ukhamatha fenómeno del Niño ukampisa jan askiru puriñataki, ukhamat café achuyañanakasa sum uñjañataki, ukampisti 223.000 ukha wila masinakawa sarnaqapxaraki, ukhamax yatxtawa sapa 25 uru agosto phaxsinsti café ch'umpi uma umxatt'asiwsina puruqayarakma. Wali sumapuniw aka ch'umpi achunakax, jilat kullakanaka, yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. Cítricos, uka musq'a achunakaxa pisikiw apt'ayatäxi anqaxa tuqinakarux sasinwa sapxaraki. Ukampirusa tomate, pimiento, yapuchäwi tuqiw khitinakanxa liju aynacht'atäxakispaw jutirinakana sasinsa sapxarakiw. Ukatxa akürunakanxa cerezos, uka musq'a achunakax wali khusa achuqt'ayataskiw sasinsa sapxarakiwa. Kunjamapunisa yatxatapxañäni. Perú markpachanxa cítricos achunaka anqaxa tuqinakaru apt'ayäwinakaxa pisixtakiwa. Aka phaxsinakanxa yapu yapuchañataki, achunak achuqt'ayañatakixa jan askinakakiw utjawaraki. Mä maynirixa jalluwa, janxa sintixa puriwkarakitix. Ukas ukänaw, 155 toneladas cítricos achunakwa anqaxa tuqinakaruxa apt'ayatäkarakïna. Mimarat sipansa sapa patakatxa 20-mpi jilwa anqa tuqinakaruxa apt'ayawapxarakitayna. Jilxa Estados Unidos, Países Bajos, ukampirusa Reino Unido suyunakaruwa apt'ayawapxarakitayna. Chiclayo, Cañete, uka kipkaraki Trujillo tuqiw khitinakata tomate, uka kipkaraki pimiento achuyäwinakaxa aynacht'atakiw jaqhatasispa, kunjämati kipka prodiplosis, plagas laq'untäwinakawa utjarakispa, yaqhapanakaxa karacha sasinsa sapxarakiw, ukanakaw aka achunakaruxa jan walt'aykaspatix, ukanakati jan aynacht'ayatäkanixa, niya 850.000 dólares qullqiwa inawilltatakispaw. Ukampirusa aka jan askiw utjäwinakatsti sapa patakatxa 50-niwa aka yapunakaxa jan walt'äwinwa jikxatasxarakispa. 14.000 jila aka yapu yapuchirinakaxa Perú markpachanxa liju aynacht'atapuniw jaqhatasxapxarakispasa. Especialistas aski yatxatatanakaxa, kunjamaruti ONU uka tuqit saripxixa, ukhamaru junt'upunispawa akiri uraqi muytpachanxa, ukatxa ukhamapunispa uka pachanxa aka plaga sata, ukanakaxa janipuniw aynacht'ayañjamäkaspatix, janipuniw chhaqtuyañjamäkaspatix sasinwa sapxaraki. Jutiri 13 urunaka saraqkipana Sataqanta phaxsinsti Agrotrade Perú 2023 mathapiwiw utjarakini, aka tantachasiwirxa Chile tuqita, ukakipkaraki Perú tuqita, expositores ukampirusa panelistas yatxatatanakaw akanakatxa yatiyapxarakini. Kunjampunsa anqa tuqinakaru achunak apt'ayapxanixa, ukanakatwa aruskipapxarakini. Ukatsa khitinakati musq'a achunaka Perú markasan achuyapxixa jupanakaru yanapt'añatakiwa aruskipapxarakinisa. Jichhamaraxa walwa, arándanos, vides, ukampirusa cerezo achunakwa achuyasipkaraki. Ukatwa walwa aka achunakxa kunjampunsa juk'ampi sum achuqt'ayapxsnaxa sasinwa amuykipapxarakinisa. Akiri tantachasiwi utjañapatakixa Asociación de Exportadores del Perú, ADEX, ProChile Perú, ukampirusa Cámara Peruano Chilena, jupanakaw yanapt'asipxaraki. Jichhaxa Huánuco sullka suyuru purintapxañäni. Akiri tuqinxa kipka cacao achuyirinakaruwa yaticht'apxarakitaynaxa sum achuqt'ayapxañapataki, plagas sata uka laq'untawrakata, usunakata sum jark'aqapxañapatakiwa, walikuswa yaticht'apxarakitayna. Akhamañapatakixa, akiri achu sum achuqt'ayañatakisti, usunakat jark'aqañatakisti, caldos sulfopotásico ukanakaw wakicht'añax, monialisis, escoba de bruja, pudrición parda, ukakipkaraki yaqha usunakampita jark'aqañatakixa sasinwa yaticht'apxarakitayna. Caldo sata uk wakicht'añatakixa iraqatakiw, ukatsa jasakiw lurt'añatakixa sasinsa yaticht'apxarakitaynaw. Akirixa janiwa uraqisarux usuntaykarakitix. Yaqha insumos orgánicos sata qullanakaxa Pachamama uraqisarux usuntayipï. Ukatwa akax janiw usuntaykitix, ukax walikusaw sasinsa yaticht'apxarakitaynawa. Jichhaxa Huánuco tuqita jaltaniwapxañäni, Arequipa sullka suykitaru jalanuqt'awapxañäni. Aka tuqinxa kipka Festival Nacional del Cóndor sata mallku kunturina uka suma phunchhäwipwa wakicht'apxarakitayna. Aka jach'a jamach'i juk'ampi yäqt'atäpana sasinwa wakicht'apxarakitayna. Yatxatapxañäni. Pä maranakaxa puriniwa Arequipa sullka suyükitanasti akiri suypachata Festival Nacional del Cóndor sata ukaw utjarakini. 23 uruta 25 urkamaniwa akiri llump'aqapaxsinxa. Perú markasanxa aka jach'a jamach'isti kunjama purisa, kunatpunsa sinti yäqataxa, ukatsa kawkhitarakansa aka mallku kunturinakaxa jakasipxixa, ukanakawa wali yatxat'ayatäkarakini. Ukatsa kunjamsa aka uywanaka jan chhaqtupxañapatakixa, ukat sum jakasipxañapatakixa irnaqataskixa ukanakatsa yatiyapxarakiniwa. Ukakipkarakiwa, Yanawana sullka markawjitanxa, kipka plaza principal sata ukawjitanwa, Feria Cultural qhatuw utjarakini. Wawaw utanakanxa, programa no escolarizado sata uka yatiqañ utanakanxa kunjamsa, kunanaksa yatiqt'asipkixa, ukanaksa uñjayapxarakiniwa. Ukatsa janiw ukakïkitix, Arequipa markachirinaka, ukampirusa khitinakati aka tuqiruxa yaqha chiqawjitanakatxa purintapxixa jupanakasti, jamuqanakwa uñjt'apxarakini. Mallku kunturita nayrïri Censo Nacional jakhunakaw utjarakïna, uka jamuqanakwa uñjt'apxarakini. Ukchinkamaxa, Chivay plaza tuqiwjitansti, Caylloma provincia tuqiwjitata, UGEL yatiqirinakawa, payiri, dibujo, ukampirusa pintura jamuqsuwinakata, concurso atipt'asiwinwa chikt'apxarakini, kunturi uñt'apxañäni, jan chhaqtuyañatakixa, sasina sutimpiwa aka atipt'asiwixa sartuyatäkarakini. Tukt'ayañatakisti 25 urunak saraqkipan akiri llump'aqapaxsinxa, Colca, Cura del Valle, Mirador, uka Uñch'ukiña tuqiwjitatxa, Andino Qhapax mallku kunturiruwa antutatanixa. Jichha Llamayu phaxsi, Cotahuasi uka tuqiwjitanwa, juparuxa yanapt'añatakixa aptupxarakitayna. Jichha sábado uruxa chuymani jaqi masinakasana urupaw amtatäkarakini, ukatwa Huancavelica ukampirusa Moquegua sullka suwjitanakanxa, Pensión 65 taypinkirinakataki wali qhuswa wakichäwinak wakicht'apxarakitayna, uruyañatakiw ampi, kunjamapurisa yatxatapxañäni. Ay, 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 cerita, cerita ese trompo, ¿ah? Huancavelica sullka suyuna, Pensión 65 uka taypinkirinakasti, askiwa atipt'asipxarakïna, trompos, yaces uka kikparaki, t'awratha qapuñanakampi. Nayraqat mathapiwiwa lurapxarakïna, Plaza de Armas uka chiqana, kunanakat yatipki ukanaka uñt'ayañataki. Akir wakichäwisti lurapxarakïnwa, jilïr jaqinakan urupa amtkawsina, ukasti sapa 26 urunakaw amtasiraki llump'aqa phaxsina. Ukañkamasti Moquegua markansti, Pensión 65 uka wakichäwinkirinakasti ukham kikparakiwa. Kunanakat yatipki ukanakasti qhanañchapxarakïna. Walja jisk'a markanakawjatha, jilïr jaqinakasti kunanakat yatipki ukanakasti askiwa uñjayapxarakïna. Warurt'äwinaka, thuqt'äwinaka, manq'a phayäwinaka uka kikparaki yapu lurañanak tuqitsa. Yatiyapxarakitu, kunanakatix jupanakax yatipkän ukanak tuqit, ukham kikparaki, yatiyarakstu, kunjam ch'amanipkit ukanakas, ukats kunjamas Perú suyurux munapkix ukanakas. Jupanakathaw aka suyusax nayraqataru sartaskarakix, jan ukats jupanakax jaya chiqawjan sarnaqapxarakix, ukhamätapats jichhürux aka chiqarux jutapxarakitaynaw. Akir wakichäwisti askiwa inuqapxarakïna, sullka suyu p'iqin taypitha, Ministerio de Desarrollo e Inclusión Social, uka kikparaki, municipio taypitsa. Yatiyäwimpi sarasipkakiñäni, jichhaxa Qusqu tuqiru purint'awxapxañäni. Qhani warma ukaxa, Ministerio de Desarrollo e Inclusión Social uka tuqitarakiwa. Corazón de Fátima, uka yatiqañ utasti Urcos, sullka markawjitanwa jikxatasiraki. Akiri yatiqaña utana yatiqirinakasti, kuna suma manq'anakpunsa manq't'asipkixa, qhani warma tuqit apt'ata manq'anakti sumptin, sumptin, jan ukax sumpinti manq't'asipkixa, sasinwa uñjiriw sarawapxarakitayna. Ukatxa akiri kipka yatiqaña uta tuqinsti, ña 570 ukhama yatiqirinakax palikhuswa, qhali warma tuqita apt'ata manq'anakxa manq'asisipkataynaxa, sasinwa yatiyaripxarakisa. Akhampi yatiqirinakaxa wali sumwa qhali warma tuqita apt'ayata manq'anakxa must'ayapxaraki. Jupanakas walikuswa wakist'apxarakixa sasinsa sapxarakiwa. Murat jilat kullakanaka, ukawa yatiyäwinaka jipwasaraka wakichäwi tuqiw jitata, akanxiwa jilata Clodomiro Landeo, wawqi Clodomiro, imaynalla, allinchu manachu, kusisqachu manachu? Kunanxa kusisqan kashani, wayqi. Munay kusisqa waykuramusanki, wawqi, ¿ah? Achkatachu willakuykunata apaykamunki? Achkata. Autopi, kawallupichu? Mana, manam, asnupi. Asnupi? Ari. Asnituykita jawapichu wataykamunki, chika? Jawapi kashan. Jonathan qhawashan, ¿eh? Ari, ari. Paymi watarqun, waskawan. Ajá. Paymi qaranqa niya. Ari, paypa makinpim chay asnuy kanqa kunan p'unchay. Chinkarqun jinari. Mana ya. Mana chinkanmanchu. Jonathanmi sayachipuwanan chinkarachiqtinqa. Ajina kanqa, wawqi. Chikaqa nuqawanqa tupakunanchiskama saqipusayki, wawqi. Ari, allinlla kanki. Ajá, ajina kanqa. Sumaqchalla. Jikisinkama. Ñuqaña llamkaykunata qallaykachisaq.